Hey, me llamo Dino. ¿Podemos jugar juntos? Ah, hola, claro. Me llamo Paula. ¿Eres tonta o ciega? Sal de mi camino, buitre. ¿Qué pasó, Paula? ¿Y estás bien? Esa Karen es una idiota. No te preocupes, Dino. No fue tu culpa. Deberíamos crear un canal en YouTube. Vale, mi nombre será Paula Roblox. Y el mío será Soy Dino. Lo escuché todo. Nunca serán grandes YouTubers. Vamos a demostrar que estás equivocada, Karen. No te preocupes, Dino. Yo creo en ti. Paula, vamos a grabar un video. Ok, voy a coger mi cámara. Hoy es tu día de suerte. Te vienes a casa conmigo. Pero no quiero irme. Quiero quedarme aquí y jugar con mi amigo. Demasiado tarde. Ya te adopté. Ahora te vienes a casa conmigo. Den like y suscríbanse para que vaya tras Karen. Cálmate. ¿No tienes Robux? Ve al enlace de mi perfil.